Roda, agus ha mé níos mí an a lockdown an jurig. Leis a chatúil an beher ó hafachs, mar siad ha mé dúlan a chud ar am hín. Troed síns mí go mé Búla ar am go má lua nach buch duchturis an am muíonna. Cú is tau agus fa mission núla bhí réich te brína luchtturis agus ba lá isam as mé jálach ar tóir gúine a réicht an luchtturis haris an hauri. Agus go bhfuil an. Agus fa mis mention am hín bhfuil nach bhfuil man an ó chom ag na luchtturis sin, na bút sin ar na hillan in na searle ó lorag agus stocha ceannach fuata. Chud mé lá lína chéile tugus lá chud mé ach an hula tweet search mé daine bhil tra mé fiach an híanamh mé an directory mar go bheith a chrúchuch agus ma ha búp agad nó gríomhachas begus na hillanan chur dan an ríis agus hí sin. Dé seo se úi a heic daine. Sá sé go ruta fears. Char bhí nú go mud an urit a daine a tí thucan ite agus bhí ite dúseal is an nópa a bhana leib. Coffeele te rast an computer. Ach waar volle shock nach ro krunjig de gneebige zijn hoedig go jaar, wat deunje kujog vemog kujig le vi riek. Gemeent Markie dói ha kolach ri Amazon nooit see. A chantan gun kujig shall deunje eigenlijk gro bu leine waar je. Mis mensen met de kort om een jaar, she begin she de nu de hat er betekent een riek. Hadé seachí an amna seo an háisiich mí ail 20 agus nuair a háisiich mé choróbí buloch císeach canéide agus chéim mí háast buloch císeach canéide. Cha mí nógus go bhfuil le nach chuide chuch de chuid bican cos na rain as na míos an na seo as na míos an na háí híon. Féimi sin dúla lent in áin agus má chuidichas a láidir chlín leis siad. Fiústeach bican bí sin me.